Pa' Kades. Iyâ, arèya mon kènè'-kènè' nyamana Na' Kates. Mon ra-jhângnga' rèya, arèya rappalan Pa' Kates rèya. Enggak, bukan ini, bukan pepaya. Saya mau ke rumahnya Pak Kades. Apa yâ sè èpènta? Sè bâri' rèya tandhâ. Loh. Bâdâ apa, Tè? Kakè ma' bâdâ dinna', Cong? Ebbhu engko' noro' bunte' bâghellâ', Tè. Tako' bâdâ remma'an orèng nèser. Apa? Arèya noro' bunte' engko' ajâgâ rèya ajhâlingngaghi, tako' bâdâ remma bi' kakè. Oh, rèken ko' apa, rèken ko' na'-kana' ngodâ jhâ' engko' ratowa. Arèya arapa, Pa', mè' èbèrri' Kates rèya? Arapa? Hah? Arapa mè' èbèrri' Kates rèya? Bâdâ apa? Arèya paghellâ' ajuwâ sè nyasar, jhâ' kèng nyarèya Kates èko. Oh, nyarè Kates. Iyâ. Bhender yâ, Pa'? Enggak. Saya mau ke rumahnya Pak Kades. Oh. Ngèdhing, Tè. Apa? Ajiyâ bânnè mènta Kates. Apa ma' ta' mènta rèya? Mènta ater kon Pa' Kades. Nah, bener. Ah, tao yâ Pa' Kades kakè? Bânnè Pa' Kates rèya? Alla, bânnè rèya, bânnè Pa' Kates, Kates rèya. Kades. Ah, apa Kades jiyâ? Kades rèya jhâ' semacam ca' Madhurâna kepala desa. Nah. Bener, Pa'? Iya, bener. Ah, kakè jiyâ. Kalanjhânganna dâ' iyâ. Kepala desa. Sè èkoca' kepala desa rè orèng sè mimpin dhisa, enga' dhisa Pecangghân, Pengaringan, dâ' iyâ. Oh. Nah, itu yang saya maksud, Mas. Bukan pepaya. Ini Katis. Oh, ini Katis. Ya, dhisa berarti, ya. Iyâ, dhisa ro kon Pa' Kalèbun sapa, ro? Pa' Kalèbun Sihol. Iyâ, ah. Ya, mayu ra aterraghi, mayu. Kakè rè mon ta' tao, sè ngakathak dhenna'. Jhâ' engko' ta' tao, jhâ' rèng sè ngoca' ghellâ', anu, nyarèya Kates èko. Pak Kades, Pak Kades, bukan Kates. Mayu, mayu, la ater dhisa. Mayu, mayu, mayu. Bhâjjhâr bi' engko' toro' bunte' kakè. Hah? Bhâjjhâr toro' bunte' bi' engko' kakè. Iyâ, jhâ' engko' ta' tao, Cong. Iyâ, jhâ' rèng ghellâ' engko' ngèdhing jhâ' engko' Kates. Maaf, Pak. Ini orangnya agak kupu sedikit. Iya, gak apa-apa, Mas, gak apa-apa. Iya. Ayo, langsung ke rumahnya kepala desa, ya. Iya. Ayo. Jalan kaki saya, ya? Enggak, ikut itu. Saya yang jalan kaki ke rumah yang tadi itu. Ya udah, saya berangkat dulu. Iya. Ayo, naik. Kakè anu apa, Mbak? Dhisa kon kepala desana? Mau buat KTP. Hah? Mau buat KTP. Enjâ', mon è dhisa enjâ' ta' jual tempe, Mbak. Ta' jual tempe. KTP. Duh, bâdâ apa nih, apa KTP? Pak boleh? Tè' ghâllu, tè' ghâllu. Bâdâ apa, Tè? Bâdâ apa? Kakè ma' dâteng malolo, Cong. Abbâ, Tè, jhâ' rèng ko' molè ka tang roma. Kakè ambu neng tang roma, ngètèla'. Dâ' iyâ. Jhâ' rèng tan kan-pakan ghi' bâdâ è dhisa, Cong, pakan ambi'. Kèbâ, kella' konè marèn. Iyâ, kan entar kon Pa' Kalèbunna, saladhi entar kon Kalèbun nyarè tempe, ko'. Aduh, ghâbây apa, Pa', tempe, Pa'? Enggak, KTP, Mas, bukan tempe. Pakè jâ' kopèng jâ' pabecce' servis kah? Apa jiyâ? Aji minta ater jâ' entara aghâbây KTP ngara jiyâ. Iya, benar. Ah, KTP. Apa KTP jiyâ? Kartu, tao apa kartu apa jiyâ? Ko' leppèn ko'. Dâ' iyâ. Mo kartu sè kothak nè kènè bâdâ fotona ro. Oh, bener ya kan? Ajuwâ, iyâ. Ajuwâ nyamana bânnè KTP ro. Apa? Anu, kartu penduduk. Ah, ta' padâ, kakè nyarè masalah malolo. KTP penduduk, padâ ya? Padâ iyâ la jiyâ. KTP sè koca' KTP jâ kartu penduduk, dâ' iyâ. Iyâ, mayu, mayu. Kella. Cuk, tè madul la. Orèng atanya, bâlin la salam lol. Kan ko' kebâtèr, ta' ko' marèn, Pa'. Èpasala polè nèserrana orèng, ro. Èntarèn bhâi. Bhârengngin. Madul la polana bâ kopok. Mbak, dâ'enna' rè kanaongnga. Bun. Dâmma kalèbunna, Bun. Cora' tadâ' kana'. Agu, mè' bâdâ sepèda, ro, na'. Gu. Gu, sepèdana sapa, yâ? Agu, tarèng Tè Madulla. Parlo apa, Tè? Dâ' kakè, Tè, mè' toju' lowar, Tè. Mè' toju' ka dâlem, bâ, toju' lowar. Parlo apa, yâ? Hah? Parlo apa? Arèya, Rè, aghâbâyâ apa ghellâ'? KTP. KTP. Oh, KTP. Mè' toju' ka dâlem ghellâ', ayo. Mayu, Tè, mayu, Tè, maso' ka dâlem, Tè, toju' dâlem, Tè. Toju', Tè. Bâ mè' dukkel sandal, Tè. Angghuy, Tè. Hah? Angghuy ka dâlem sandalla. Eh, angghuy. Dhâddhi dukkel, iyâ, angghuy. Jâ', jâ' ta' apa-apa, yâ? Iyâ, ta' apa-apa, Tè. Angghuy, Tè. Toju'na, Tè, toju', Tè. Toju', Pak, toju', Pak. Toju'na, Pak. Arè dâ' remma, Tè. Sapa sè aghâbây KTP, Tè? Hah? Arè dâ' remma sapa sè aghâbây KTP? Arèya. Oh, Mbak rèya. Oh, waalaikumsalam. Salam. Oh, kakè, Cong. Toju', Cong. Toju', Cong. Toju', Cong. Toju', Cong. Toju'na, Cong. Oh, toju', Cong. Marè polong kabbhi, na'. Lagi mano ro dâ' polè, Cong? Anu, Tè, dâ' lakona roma. Kèng nèghuwâ anu, Mbak rèya. Orang apa di cewek? Ngono ro malolo bhâi. Biasa. Teng dimma kakè, Cong? Di roma, Bun. Dâri roma, na? Iyâ. Ko' ta' apa-apa toju' dinna', Bun? La, Cong, ta' ollè toju'na, Cong. Arè kennengnga kalèbun sakalangka kakè. Anu, Bun, ko' apa? Kèng sema bi' cewek rowa sè ètèr Madulla, Bun. Oh, iyâ. Tè, kakè ngallè bhâi, Tè. Hah? Kakè ngallè. Oh, mangko' sè ngallè, yâ. Yâ, Cong Riyan terro toju' bi' cewek, bâcen, Tè. Hah? Cong Riyan terro toju' bi' cewek, bâcen. Ella ta' nyaman. Engko' paghellâ' sè ngibâr, yâ, engko' padâ senneng kèya. Oh, padâ rèma Cong Riyan, Tè. Hah? Terro toju' bi' cewek, bâcen. Sebut sèdin kakè, sebut sèdin kakè, Boy. Oh, iyâ. Yâ, toju'na, Cong, mara ta' tokaran, Cong. È dimma? Yâ, tang sèdhi, ta' apa-apa, Cong. Oh, iyâ, iyâ, dinna, Cong. Ta' apa-apa. Iyâ. Yâ, toju' jiyâ. Iyâ, kèng jhâ' kalangka, jhâ' anu-manu, maghi toju' dinna', yâ. Iyâ, Bun, iyâ, Bun. Iyâ, toju' jiyâ, Cong. Parlo apa, rè, Pak? Bâ, Bun. Ajiyâ rèng luar, Bun. Pendatang baru dinna'. Dhâddhi ca' Jhâbâ, jâ. Oh, berarti ca' Madhurâ ta' ngartè, yâ? Ta' ngartè, ko' ghellâ' marè akadhâ. Oh. Jadi gimana ini, Pak? Jadi gini, saya punya saudara di sini namanya Bu Siti. Saya mau buat KTP. Oh, kalau buat KTP, datanya diisi dulu, Mbak. Ini, Mbak. Ya. Kan ini ada alamat. Iya. Ada tanggal lahir. Ini diisi dulu, Mbak. Ini, Mbak, juga, Mbak. Isi juga. Iya. Udah. Udah, Mbak. Ini tidak langsung jadi, Mbak. Besok sampean ke sini lagi. Ambil KTP-nya besok. Iya, iya. Besok berarti ya? Iya. Iya. Mbak, kakè arapa, kakè? Dikella pahanyan pelonyan dâ' iyâ. Bun, kakè lakaran ta' ngartè, Bun. Dâ' engko', dâ' rassana engko' sè satèya, rè, Bun. Heeh. Arapa kakè jadi ghellâ' mè' pas dâ' iyâ? Aju kan bâdâ cewek, Bun. Engko' rè per-macaper carètana malè katèla' cowoknya, anu, cora' kowat dâ' iyâ. Tè Madulla kèya ghellâ' pahanyan pelonyan dâ' iyâ kèya, arapa dâ' ghellâ'? Hah? Kakè ghellâ' mè' pahanyan pelonyan nga' jiyâ, arapa? Anu, Bun, jhâ' ta' apa-apa, Bun, kèng korsèna ngalosot, Bun, anu, lècèn. Opo, jhâ' pokon mon rèya alasanna. Anu, lècèn sonè, Bun. Walèn pas bâdâ cewek, pas dâ' iyâ. Dâ' iyâ, Pak, bi', Pak, marè ta' anu, Pak, ta' tokaran kèng lèdânna, bi', Pak. Iyâ. Marè apa dâ' ghellâ'? Dâ' lèdânna, Pak. Dem, dem, dem aja. Ngallè marè ta' anu, apa dâ' ghellâ' kakè pas anyen-pelonyen nga' jiyâ? Marè kèrè, Bun, rèken ta' ngartè ongghu. Mè' soro ngallè, Bun. Marè anu, ka dâ' ghellâ' kakè pas atokar ètto' cora'. Apa iyâ, soal engko' rowa jhâlângngaghi, ro. Enga' bidadari ghâgghâr ka somor, ro. Ku, mè' pas bidadari ghâgghâr ka somor, kè, Cong. Iyâ, biyasana dâ' remma ro nyanyian, ro. Aju, bidadari seperti bidadari ada di surga, dâ' iyâ, jâ. Kan iyâ, bâli ghâgghâr ka somor. Aduh. Ta' ghi' mèdâl aja ilan, tè. Hah? Mèdâl aja ilan, kakè ajhâlingngaghi. Rowa. Bukèrè kan kakè dikella ajhâlingngaghi rèya, yâ, tè? Apa? Hah? Dikella kakè ajhâlingngaghi cewek rèya. Iyâ. Oh. Duh. Pak, oh, saya mau pulang duluan aja ya. Oh iya, gak apa-apa, Pak. Iya, ya udah. Makasih ya. Iya, Pak. Ayo, Mas, duluan. Wah. Molè kèna. Wah, kakè dâmma kèya. Ko' molè, Bun? Bâdâ parlo, nah. Iyâ. Molè, yâ. Iyâ, bâdâ parlo, Bun. Molè, molè, Cong. Apa sè yâ aèng bit pucuk tadâ' kabbhi. Yâ, toro', Bun. Tuh, muka gede dong, ah. Kok kadung, kok sè ngater, ah. Abu. Mangkè sè ngater jâ, Bu', jhubâ' tèlè towa kakè, jâ. Ta' pantes bi' jâ. Jâ' rèng ghellâ' engko' sè ngater, kakè. Apa yâ, engko' sè malèng, jâ, dântara dâna. Bi' kakè bâliyân ngala' katès ghellâ'. Enjâ', enjâ', engko' sè ngater. Ta' bisa, enjâ'. Enjâ', engko' sè ngater. Bâ', dân tos, tè. Kakè tos naghi. Oh. Engko' kadâ'. Waduh. Tas. Ento'. Apa? Maju dulu, tè. Duh. Mbok. Eh, di rumah, tè. Eh, di rumah. Eh, eh. Mai, tè, mai, tè, mai, tè. Mbok, itu. Aduh. Sakè', Cong. Mai, tè. Eh. Tos, tè. Mai kita aja, Pok, tè. Ayo, tè.